10 bin. Al aksakaldan çıkırsın. Gel bastırlar. Akçolukta gelin olsun, eşitlik atı yapmasın, kaynanesine kayaş aytmasın. Gelinde olgan sözler törkünün aytmasın, omi? Sizler vatan veren, vatan başı baytal bolsun, baleketin qaytal bolsun. Jaş berip көңүлүң жай болsun, шаттанган элиң бай болsun. Короң толо ой болsun, Лениндин жашын берсин, атамайдын байлыгы эмес. Берген тоюң куттуу болsun, байкең күчтүү болsun, omi? Belli ollar gelin. Şundan başka bir şey gerek. Eşitlik atı yapmasın, kaynanesine kayış aytmasın. Usuyla bu sözleri törkünün aytmasın. Baytuğu bay bolsun, yiyen araçtay olsun. Eski çay bolsun, eski bilet bolsun. Çözümden canın etmesin, zamanın çok etmesin. Ulaşmamanın ulaşım etmesin. Жаңа та эгиз бала төрөп алып, бирөөнүн атын билим кой, бирөөнүн атын билим кой. Илимиң илимде болсун, билимиң билимде болсун, оби? Май кайнаган казаңда чай кайнасын, чай кайнаган казаңда май кайнасын. Эмне жылуу ушу үйдүн төрүндө эркек бала тараңдасын, оби? Konoqlar barmı? Konoqlar, Petrovka, Жуков, Беловодский, qayerda жүрөсүңөр?